llegó diciéndome esto: doctora, no sé sonreír. Fue lo primero que ella me dijo cuando le colocamos su nueva sonrisa. Y sí, no sabía. Se había olvidado de cómo hacerlo. Y no es la primera paciente que me manifiesta esto. Y le respondí: sí sabes, lo que pasa es que llevas mucho tiempo escondiendo el desgaste y el efecto que provocó el bruxismo en años. Te olvidaste cómo se siente hacerlo con confianza. Vamos a solucionarlo. Minutos después de colocar su nueva sonrisa, hicimos ejercicios musculares y frente al espejo logramos, sin que nadie se lo pidiera, que comenzara a sonreír de forma natural. Al mirarse en el espejo, esa expresión de inseguridad desapareció completamente. Eso es lo que realmente transformamos. No solo cambiamos dientes, devolvimos seguridad, confianza y libertad de sonreír sin miedo.